A dyma ni felly wedi cyrraedd uchafbwynt cystadlu'r cylch Gwartheg yn y ffair eaf eleni. Prif bencampwriaeth y Gwartheg Biff, yr heffer yn erbyn yr eidon. Siôn Eilir. Mae yna gyffro yma, mae yna ddrama, mae yna tensiwn yma. Oes, mae yna. Yr foment mawr wedi dod. Ond i pinnacle y sioe nad yn y Gwartheg. Yn union. Ac dau yn ei fel arbennig iawn o'n blaenau heddiw. Chris Penny, Trevor Lyons, dyna'r ddoi sydd wedi bod wrthi ers ben bore ddoi, yn mynd ati i chwilio am prif bencampwr y ffair eaf. Mae'r heffer ddyf yn hyn nawr yn werth i'w gweld. Atgoffa ni o le mae hon wedi dod, Siôn. Ia, heffer gen Paul Tippett di on, ac yn heffer bwerus iawn, top arbennig gen i. Dau yn ei fel dyd y gwir, sydd yn matcho dda o ran y cig. Maen nhw yn dau yn ei fel. Maen nhw'n llawn o cig. Maen nhw yn chwarae teg. A mae rhaid cofio, mae dyna yw nod a pwrpas y ffair yma yw i gynhyrchu cig ar gyfer y farchnad, ar gyfer y cwsmeriaid, fel bod ni yma yng Nghymru a thu hwnt yn cael byta'r cig gorau posib. A gewch chi ddim gwell na beth sydd o'n blaenau ni fan hyn. Ni'n gweld Trevor Lyons yng nghefn y llun fyna nawr yn cael ei ddwylo ar y bystach buddigol. Fe wrth gwrs oedd yn beirniadu'r bystych ddoi, Siôn. Ia. Mae Trevor yn handlo'n fanwl ofnadwy. A Chris yn cymryd golwg ar y ddau. Os o'n i'n dychmygu fydd hi yn anodd. A mae rhaid cofio, Siôn, mae heffer sydd wedi mynd ar prif bencampwriaeth yma dros y blynyddoedd diwetha. Nhw sydd wedi dod i'r brif fwy na heb. Bystach i fyny oedd pryd oedd Newydd Bryn yn beirniadu. Rhai blynyddoedd yn ôl, bystach o'r Alban oedd nhw. Ti'n hollol gywir. Ac, ond fyswn i'n meddwl bod hi yn anodd rhoi'r heffer i lawr heddiw efo'r pŵer. Pam felly bod heffrod wedi dod i'r brig gymaint dros y blynyddoedd? Wel, mae heffrod... Y blynyddoedd diweddar, tenwedig. Mae heffrod yn... Maen nhw'n dieddol o fod yn ateb gofynion y cigydd yn well mewn ffordd. Dyna mae cigyddion. Wel, ie, ac maen nhw yn natur... Maen nhw yn lladd allan chydig bach o well na bystych. Ie, na ti. Efo ni ar ddyddiau heffrod sydd yn cael y prisiau ucha. Tymod... O, wedi'n cerdi werthu Gwartheg Stor. Ie. Yn aml iawn y bystych sy'n... Ie, bystych. Wel, y bystych sy'n gwerthu o'r bob tro, ynddo fe? Ond machu bencampwriaeth, y prif bencampwriaeth sydd ymlaen fan hyn nawr ynghylch y Gwartheg. Yr heffer yn erbyn y bystach. Y ddau yn wartheg croes cyfandirol, yn cael ei groesi fo lym ar glas Prydeinig. Mae yna drafod, mae yna drin a thrafod. A Siôn, dyma gyfle i fi i ofyn i ti nawr. Le fydde ti'n i roi hi? Ie, efo'r heffer dwi'n mynd, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl bod hi'n mynd o'n anodd. Rhoid pŵer yr heffer i lawr. Ond mae'r bystach yn bystach da iawn fyd. Wy'n credu, tybod, falle mae'r bystach sy'n mynd i fyna hi. Ie, bosib iawn. Bersonol, wy'n gwybod, mae e'n dal i ben mor siarp, mae glistiau fe mlaen fyna nawr. Pwy a wyr yn dy fe, ond mi fydd un o hwnnw ni'n gywir. Byddwn. Wy'n yn siŵr, os nhw'n cytuno to, chwaith? Na, wy'n gwybod. Maen nhw wedi gwneud jobyn ardderchog. O, dim yn hawdd i nhw. Oedd pobl yn gofyn y cwestiwn, a fydda nhw'n cytuno, a ddod nhw i ben a wneud penderfyniad. Wel, wrth gwrs, pan mae gen ti ddau mor brofiadol, mae yna gwrdd yn y canol yn does, a mae yna gydweld yn gorffod digwydd. Sneb yn gweud dim fyna nawr, edrych maen nhw. Achos mae rhaid neu siŵr bod nhw'n hapus efo'i penderfyniad pan mae nhw'n gyrru adre o yma heno. A dwi'n meddwl bod nhw i weld yn gytun. Dyma ni'n agosau felly at benderfyniad ym mhrif bencampwriaeth y Gwartheg Biff yn y ffair eaf 2021. Chris Penny a Trevor Lyons yn mynd am un tro ola, am un wac fach ola tu cefn i'r Gwartheg. A pwy sy'n mynd i fyna hi? Wel, yr heffer! Yr heffer ddi, Siôn!
Ti oedd yn gywir. Wel, na, mae yn effer arbennig fan y teg. Anhygoel, drycha arni. Drycha'r pwer, y dyfnder, y lled, y siap. Mae gan i effer bob lan dim. ofnadwy, yn ddi-wast ofnadwy. Ac o dan y goleadau yma, mae'n sheino, mae'n disgleirio. O effer mor fawr, mae yn mor gywir allai ti'n gallu cael un mewn ffordd. Cytuno. Mae hon effer dda wan, hon sy'n fod mewn yn ail. Mae hon yn dod fewn nawr, hon oedd yn gil wobr i'r heffer wrth gwrs, felly mae hon yn dod ymlaen nawr i weld pwy fydd yn mynd ar gil wobr yn y brif bencampwriaeth yma. Felly, ai'r eidon neu'r heffer eitha hon.